Bakunzi b'ishami BMBC, ndabaramukije. Ni David Ntamakuriro, ego umuyobozi w'ishami BMBC. Rero imisi tuyaga namwe tubereka bamwe bagize ishami BMBC, abakozi baryo, abanyene batandukanye n'abafundi batandukanye, kugira mushobore kubona abantu bagira uruhara mu migambi yanyu. Ubu rero naho turi kumwe n'uwundi muntu mudakunda kubona kubera si umukozi w'umupermana ngaha, ariko akorana n'ishami BMBC, agira uruhara mu migambi yanyu. Nashimye rero yuko namubaza wari we kugira mumenye, hanyuma ibindi turabiyaga buhoro buhoro. Murakoze. Jewe nitwa Mbonimpa Seti, nkaba ndi umu engineer. Uze yuko umuryango wa BMBC ufisemwo uruhara ataba yihenze. Murakoze neza. Nkuko nabivuze, ndi umu engineer, mfise diplôme ya master mu bijanye no kubaka, nkaba nongera nkaba nigisha mu makaminuza amwe atandukanye. Mpora nza gukorera muri BMBC kuko BMBC ni entreprise novuga yuko ishoboye, irondera abantu batandukanye kugira bakorere hamwe, kuko igikorwa gikoze umuntu umwe kenshi harashobora kuba harimwo amakosa, mugabo iyo basize hamwe inguvu, kuko irarondera aba engineer batandukanye, iyo basiga inguvu hamwe usanga igikorwa cagenze neza. Nobivuga uko, nanje ihora impamagara nkaza arivyo nshoboye nkabibafasha. Murakoze. Ego, uravuze uti ko ya BMBC ari entreprise yitaho imigambi y'abantu, yuko uhora ukorana n'abandi banjene kugira ngo mushobore gusohora ibintu vyiza cane birimwo amakosa agabanije canke mbere mu mugerageza kuyakuramo. None uko kuntu dukora, wewe ugakorana n'abandi ba engineer tukakwikorako mbere, ego nk'iyo tubona ufise umwanya mutoyi, mugabo nk'iyo uriko ukora mu gihugu c'u Burundi, urabona ko hari igihe tuwukenera, niyo hari hanze badufasha uri mu mahanga. None uko kuntu rero dukorera hamwe turi umugwi w'abahinga benshi nawe urimwo, vyohumuriza gute abantu baduzeza imigambi yabo? Nobahumuriza cane abo bantu babazeza imigambi, kuko igikorwa gikozwe n'abantu benshi igikorwa kigenda neza. Mugabo iyo gikozwe n'umuntu umwe hari aho usanga yahizemwo amakosa, ayo makosa nawe hari aho atayabona n'ingoga. Mugabo iyo igikorwa gikozwe n'abantu benshi, umwe arashobora kugira ikosa, uwundi akamubarira ati aho hantu wihenze. Nico gituma BMBC ari entreprise imeze neza, noremesha n'abantu bahora babaha akazi yuko ibikorwa vyabo canke ivyo bipfuza babishikako ata ngorane. Novuga mu majambo make ko ari uko nyene bimeze. Urakoze cane. Ukora mu bintu vya structure y'amazu, ni ukuvuga engineer Seti, iyo turi kumwe turafashanya kugira ngo twirasire neza yuko inzu nimba twihaye inkingi zimeze uku nuku nuku nuku, ibiharuro vyagenze neza, sivyo? None kuri ico kintu rero wobwira iki nk'abantu biha amahoro bakubaka amazu agerekeranye mbere na kenshi ata vyigwa bagirishije canke babigishije ahantu hari terema duteze, novuga hateye amakenga, abantu babwira iki? Kubihinyanyura neza, ari ahantu hameze nabi umuntu akahagira neza, akubaka iyo nzu yiwe ikazomara imyaka n'imyaka, tukayiha n'imyaka ishobora kuzomara. Nibaza yuko ata makenga bogira, kuko na jewe simba ndi umwe, turafashanya n'abakozi bandi bo muri BMBC, ko BMBC abakozi benshi, tugafashanya hanyuma ibintu vyabo bikagenda neza. Abo bantu rero nibaza yuko iyo migambi yabo boza barayizana muri BMBC, BMBC izobatunganiriza neza. Murakoze. Ni ukuvuga urabakebura uti ntihagire umuntu asubira gufata amamiliyoni yiwe ngo ajane mu bintu bidaharuye, kandi BMBC ifise abahinga, nawe ushobora gufasha kugira ngo imigambi yabo igende neza. Jewe novuga ko ndagushimiye cyane kuba nafashe kano kanya kugira uyagira abakiriya bacu, cyane cyane aribo banatumye nawe we tuza turakwikora mu muryango wacu wa BMBC, kubera bivana n'ibintu baba baduhaye. Twifuza rero ko n'abandi bantu bataragera ku gatima, kumbure bataramenya agaciro ko gukorana n'ibiro d'étude ibishoboye, ko nabo kumbure boza baravyibuka bagomba kuba kumana akanzagurisha ivyigwa. Ego, hanyuma rero sinzi ko hari akandi kajambo ka nyuma myinshi ngaha mu ishami BMBC tukikozeko mu byo bita structure, structure y'amazu. Ego, sindire abantu ico babwira. Ego, uravye, ego ni byinshi nsino bivuga imari, mugabo ubabwira iki abo bantu? Abo bantu mw'ijambo rimwe nobabwira yuko tubashimiye cyane, kandi tugahamagarira n'abandi nabo nyene. Murabona yuko tuguma abayobozi bacu baguma babikora, babishira ku rubuga, boza bararaba, si ukugomba kuba. Kubahenda canke kugira gute, turashoboye abo muri BMBC dufatanije n'abayobozi, tugafatanya n'abandi ba engineer dukorana kari muri BMBC, turashoboye. Murakoze. Murakoze cyane. Icivugo giti: iyo mwubatse mwubake neza.